Owain Gethin ydw i, Cadeirydd Bwrdd adnodd a hefyd yn bennaeth Ysgol Dyffryn Conwy. Dros y flwyddyn dwytha, mae'r bwrdd wedi bod yn canolbwyntio ar gefnogi adnodd wrth i nhw barhau i dyfu mewn capasiti a gallu a hefyd sefydlu rôl yn y sector addysg yma yng Nghymru. O safbwynt fi fel pennaeth, dwi wedi gallu cysylltu gwaith adnodd ar hyn sy'n digwydd ar lawr gwlad a hefyd sicrhau bod y realiti gweithredu cwricwlwm i Gymru yn lliwio'n blaenoriaethau ni. Dwi'n credu mae'r hyn dwi fwyaf falch ohono fo ydy sut da ni wedi adeiladu'r bwrdd sy'n cefnogol ac yn gydweithredol, sy'n glir yn pwrpas ni ac hefyd sy'n benderfynol bod ni'n neud gwahaniaeth i ddysgwyr ledled Cymru. Wrth edrych ymlaen, da ni am barhau i gryfhau'r bwrdd gyda ystod ehangach o safbwyntiau o bob ran o'r sector addysg. Mewn ffordd o'r blynyddoedd cynnar reit i fyny i addysg bellach ac uwch, yn ogystal â dysgu sydd yn y gymuned ac dysgu anffurfiol. Mae cynyddu'r amrywiaeth a rhychwaint profiadau ar y bwrdd yn mynd i helpu ni i gael cynrychiolaeth ar draws Cymru a gwneud penderfyniadau cryfach ar gyfer dyfodol adnodd.